Hello guys, welcome and welcome back to my channel. It's me, Asamna Vlog. So, hamai, nangnui chu i masam kia sang ai ba ze, nangnui ne achu heleu rau ze achu support tew bib zene, a gu subscriber 2.6 hang sang de lei, misui de lei, nangnui ne achu support tew bam ze, i mâ du tew chi mak lu, nangnui ne achu support tew bib zene sui de lei. Chipau lu gum ze, hemai, i YouTube Meet ge tat ra hangge hang pisi ibe. Ngau lu nangnui ne support tew mak lei na, i YouTube Meet ge tat ra hangge ning du ning pa mak ku de, nangnui ne support tew bib zene, i YouTube Meet ge tat ku de lei, acheu lu ze YouTube Meet gu program, i nangnui so ke lau lei. Aida, apau YouTube, Zeme YouTube Meet da nai kum na bung pa rai lang lei kacheu da. I achi mak ka lei su du, hamai gene program tew pa kaibe ngau da. Acheu lu ze i nangnui so ge ke leu. Aida anui gu banner de ni. Aida Zeme first YouTube Meet gu aida banner da. Acheu lu ze i ke leu. The first Zeme YouTube Meet Northeast India 2024. Meeting 27 November 2024. Pebam Ethnic Village, Haflong, Assam. Special guest Shri Isepeng nebe. Aida de ni, helu ze, apau ru ne mare, aida anui gu banner ko da, anui gu program ke leu. Ba, anui gu program ke leu da, anui chu. Anui gu program zene, the first Zeme YouTube Meet Northeast India 2024, venue Ethnic Village, Haflong, Assam. Date 27 November 2024. Time 11 AM onward. Aida, compere Miss Saululen Riame, opening song Mister Guangnyeube Ngkuame, welcome speech Mister Zeliangbe Ngkuame, President, self introduction, all the YouTuber. Hey, all the YouTuber. Presentation, Mister Talun, General Secretary, da, da. Helu ze announcement, if any. Helu ze speech, special guest. Helu ze vote of thanks, Mister Kiram Changpame, acheu da. Acheu lu ze closing song, Miss Jelida. Wow, le di chilang pui ne closing song tew da. Adu singer kedi ko da, singer. Adu last cake cutting. Ayu cake cutting. Acheu lu ze photo session. Acheu lu ze fun game and interaction. Heda ni. Interaction. Helu ze pau chang ge dinner. Namai gu program de ni. By Zeme YouTuber community heda. Guys, misui ba, mi lungring ka sanga agum ge, look at. Tui ta kai mere da le su du. Aida, i ta gum mei chi ma ka. Ata ge ma du i a chi gum ta rang ya, ata ge ma du knowledge ka le su du. Meramme, anui Zeme ro ge. Teu chi meramme, ka ning ching meramme. Ne na, penui teu ta bam ramme. Ye ka du ka chi ko re, YouTube du te ka chi ko re le su du. Aigum ge, a hangge opportunity pisi ibe. Ngau lu zene i miss tew mak ku lei, i tai ra tew lei, zane nangnui kanggia ze, achu support tew lau, zane i tai rabe ge, zane nangnui ne achu support tew lau, zane i mâ du, a hangge kahereube wangtau mara hangge kanggia ze nangnui a gu video page bamme nangnui kelu mai lau, acheu lu ze apau YouTube Meet ge, nangnui ne wang nei na, wang dau dui lei, acheu lu ze, mi gu membership fee da, 200, 200 lei, nangnui wang ra dana, 200, 200, nangnui mei lu ze wang dau bui lei, be nangnui chu rang ai de lei. Da ze nangnui ne apau video de leu ro ze, pe tut kabe bine misui de lei. So see you in the next video. Bye bye.